Pemirsa, terima kasih pian masih bersama kami. Berita selanjutnya mahabarakan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya menyelesaikan wan memfungsikan dua gedung bangunan RS Sultan Suriansyah, yaitu poliklinik wan IGD, namun masih terkendala dengan belum adanya alat kesehatan. Pemerintah Kota Banjarmasin terus berupaya menyelesaikan wan memfungsikan dua gedung bangunan Rumah Sakit Sultan Suriansyah, yaitu poliklinik wan IGD. Namun masih terkendala dengan belum adanya alat kesehatan. PLT Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Lukman Hakim wayah ditakoni Prima TV mengakui, bila poliklinik wan IGD di Rumah Sakit Sultan Suriansyah masih belum bisa difungsikan, lantaran pengadaan alkes baru dianggarkan di tahun 2019 wan pekerjaannya dimulai Juni dengan sistem lelang e-katalog. Sehingga mulai Juni mendatang, alat kesehatan tersebut akan secara bertahap mengisi kedua ruangan tersebut. Sedangkan alat kesehatan nang utama untuk dipersiapkan di poliklinik maupun IGD, ujar Lukman Hakim, adalah radiologi, laboratorium, wan alat penunjang lainnya. Anggaran nang disiapkan untuk alat kesehatan itu, ujar Lukman Hakim, sebesar 23 miliar rupiah. Untuk rumah sakit kelas C, nang kaya Rumah Sakit Sultan Suriansyah, idealnya anggaran nang disediakan sekitar 60 miliar rupiah. Bangunan poliklinik dan bangunan IGD. Dua bangunan ini sudah selesai, namun tidak ada alat kesehatannya sampai saat ini. Alat kesehatan kita anggarkan di tahun 2019, akan dimulai pekerjaannya di bulan Juni. Secara bertahap, bulan Juni alat kesehatan sudah masuk secara pelan-pelan, terutama di klinik dan di IGD. Apa, Pak? Apa aja, Pak? Terdiri atas alat kesehatan yang ada di klinik, Pak. Di klinik pelayanan besar, terdiri atas ada radiologi, laboratorium, alat-alat penunjang lainnya. Kemudian ya, khususnya yang di IGD nanti ada spesifik karena situ ada radiologi dan sebagainya. Hanya pada intinya alat kesehatan sudah sangat cukup untuk poliklinik dan IGD. Itu dulu lah. Berkaitan dengan bangunan rawat inap nang pengadaannya wayahini masih dalam proses lelang, ujar Lukman Hakim, di dalamnya nanti kada diperlukan alat kesehatan, lantaran fasilitasnya hanya berupa wadah penguringan, mebel, wan beberapa sistem komunikasi.